ЖамагӀат чиясул росулъ ругел рукӀа, росу тун къватӀирехун ругел рукӀа, цинги яги жиндир росу, гьеб чиясе цохӀого цо жив гӀураб росуги, жив гӀураб ватӀанги, жиндир эбел-эмен рукӀараб бакӀги, жив ахиркъадги вуссунеб бакӀги хвараб мехалъ, гӀицӀго цохӀо гьеб кколаро. ЖамагӀаталъул чияс мун лъалевщинав, дур диналда жаниб кӀудияб бакӀ ккола. Дур хвасарлъи хвасарлъунгутӀиги къиямасеб къоялъ. Гьаб жамагӀаталъул гьанив вугевщинав чиясда бараб буго, гьанив вугевщинав чиясда. ХӀадисалда, Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, гӀенекке нуж лъикӀ гьаб хӀадисалъухъ. Цо къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, асхӀабзабигун цадахъ вугеб мехалъ, бачӀун буго хӀадисалда: «مر بجنازة», аскӀосан босун анила жаназа, хварав чиясул жаназа анила аскӀоса босун. Гьеб мехалъ аскӀор рукӀарал гӀадамаз, ай асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьум, гъоб жаназаялъе лъикӀаб сифат гьабунила. Гьадинавги-гьадинавги чи вукӀана. Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, лъабго нухалъ: «وجبت، وجبت، وجبت», тӀалъана, тӀадалъун ккана абулеб буго лъабго нухалъ. Гьанже цеги гъоб бакӀалда рукӀаго, гьоркьоб цо дагьаб заманги ун, босун бачӀана цогиги жаназа. Босун араб мехалъ, гъол аскӀор рукӀарал гӀадамаз, ай асхӀабзабаз, гъоб жаназаялъе гьабунила лъикӀаб гуреб сифат. Гъодин сифат гьабизе мустахӀикъав чи вукӀиналъха, лъикӀаб гуреб сифаталъе мустахӀикъав вукӀиналъ. Аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, лъабго нухалъ: «وجبت، وجبت، وجبت», тӀалъана, тӀадалъун ккана абун лъабго нухалъ абунила. Цебехун гьабулеб букӀинчӀеб калам аварагас гьабураб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀов вачӀун ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гьикъулеб буго, абулеб буго: «Дир эбел-эменги хун мун нахъе хутӀаги, Бичасул Расул, жакъа дуца гьабураб калам нижеда бичӀчӀичӀо цохӀонигиясда, щиб гьелъул магӀна, тӀадалъун ккана, тӀадалъун ккана лъабго нухалъ абиялъул?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб тӀоцебесеб нухалъ жаназа аскӀосаги босун индал, нужеца гъосие лъикӀаб сифатги гьабидал, гъосие реццги гьабидал, нужеца гьабураб нугӀлъиги Аллагьас къабул гьабун, гъов чиясе алжан тӀадалъун ккана. КӀиабилеб нухалъ жаназа аскӀоса босун индал, нужеца гъосул хӀакъалъулъ лъикӀаб гуреб сифатги гьабидал, нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон гьав чиясе жужахӀги тӀадалъун ккана. Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أنتم شهداء الله في الأرض». Нуж руго Аллагьасул нугӀзал ракьалда. Нужеца гьабураб нугӀлъиялда рекъон, нужеца гьабураб сифаталда рекъон, чиясе яги алжан букӀуна, яги жужахӀ букӀуна абун. ХӀасил, диналъул вацал, кида къадги хола чи. Хун цевеса араб мехалъ, бугищ дур гӀамал, гьале гьаб жамагӀаталъ лъикӀав чи вукӀана, росдае пайдаяв вукӀана, кколеб бакӀалда ватулев чи вукӀана, ккараб бакӀалда. Гьединаб нугӀлъи дур хӀакъалъулъ гьабизе гӀамал бугищ дур гьаб жамагӀаталда цебе? Валлагьи, гьедин абулеб буго, дун имамлъун лъугьаги вукӀана. Дун имамлъун гӀеза мехалъ гьаниги вуго. Дида гӀемер-гӀемер рагӀараб буго, гукъи гьечӀев чи вукӀана жамагӀаталъилин абулеб. Гьединалъун рукӀине бегьуларо. Нилъ хун цереса араб мехалъ, щинав чияс кӀалалъ абунги абичӀогоги ракӀалъги нугӀлъи гьабизе буго. Цояв вукӀина цевеса иналъ ракӀ бухӀарав, цевеса иналъ кӀудияб жамагӀаталъе ками ккарав. Цояв вукӀина цевеса араб мехалъ, гьев гьадинги хварав, чӀаго хварав чи вукӀанила абулев. Гьелъ гьаб жамагӀаталъул нилъее нугӀлъи гьелда бараб кӀудияб жо буго. Гьеб жамагӀатго гӀадин бокьарал дур рукъалъул чагӀиги, дур рокъойги лъади. Мун цевеса араб мехалъ лъадиялъ, тӀаса восана абун кӀалалъ абичӀониги ракӀалъ абулевлъун рос букӀине бегьуларо. Хвараб мехалъ мадугьалас мун хведал, «АлхӀамдулиллагьин» абулев чи мун вукӀине бегьуларо. Гьелъул гӀаксалда, хун хадусала, чӀужуги хадуй гӀодулей, Мадугьаласеги кӀудияб ками кколев, жамагӀаталда гьоркьоги. Мун цевеса ин, захӀмалъарав чи вукӀине ккола. Гьединав вукӀун гурого, дуеги, диеги, лъиениги жамагӀаталъ гьадинаб нугӀлъи гьабуларо, лъикӀаб нугӀлъи. ЛъикӀаб нугӀлъи гьабизе кканани, гьеб нугӀлъи гьале гьаб жамагӀаталъул зарабатывать гьабизе ккола. Гьаб дуниялалъул рокъого.